iha tanba prezidente bá tiha Singapura. Enkontru Singapura, prezidente kala ko'alia tiha ona imi, ha'u lalika repete. Iha, ha'u mós tenke bá vizita ofisiál ida. Ami ko'alia de'it, ami ko'alia liu kona-ba saida mak akontese. Ha'u agradese ba prezidente nia partisipasaun tomak ba iha Oceano do Mar. Oceano do Mar, Semana do Oceano. Husu de'it ba joven sira ne'ebé partisipa ho laran di'ak tebetebes, husu atu kaer metin ida-ne'e. Ha'u repete fila fali, ita proteje oseanu, proteje imi-nia futuru. Tanba ne'e maka ha'u-nia tasi, ha'u-nia Timor ne'e, katak husi oseanu, oksijéniu, buat sira-ne'e hotu mak bele mai hodi ita bele moris. Ne'ebé, husu nafatin ba joven sira, liuliu labarik sira eskola, katak labele haluha. Oseanu halo parte ita-nia vida, ita-nia moris, mezmu ke ita la kaer ikan karik mós, tanba iha ne'ebá ne'e emisaun oksijéniu mai ita bele moris ho di'ak. Ne'ebé, ami ko'alia mós buat sira seluk ne'ebé ha'u labele temi ba imi. Ha'u informa kona-ba desizaun ne'ebé hasai iha Konsellu de Ministrus. Mós informa ba prezidente aban ne'e komesa reuniaun atu prepara ona ba orsamentu 2026. Maibé problema boot nafatin, tanba problema boot nafatin ne'e mak ulun fatuk moras. Tanba iha fatin barak sei kaer nafatin sistema ne'ebé oitavu governu rai hela ne'ebá. Ne'ebé, kuandu buat ne'e di'ak hotu ona, ita à vontade liu, ita bele narsá liu. Tanba fundamentál tebetebes, ita sei kaer osan ho di'ak, Estadu bele la'o ba oin. Tanba mós, ha'u mós informa prezidente, sei ke ami sai iha Konsellu de Ministrus, tanba mós atu hahú desentralizasaun, governu lokál iha munisípiu hotu-hotu. Ita mós haree ona katak iha munisípiu hotu-hotu, iha prezidente autoridade munisipál, ema munisípiu nia oan, feto ka mane. Ne'ebé, ita agora fokus ba rekursus umanus ne'ebé servisu hodi prepara an ba governu lokál ne'e, iha administrasaun, iha finansas, iha planeamentu, iha buat oioin. Ho ida-ne'e maka atu nia oan sira mós sempre lamenta, ha'u bá ne'ebá dala rua, lamenta beibeik katak nusá maka iha Timor tomak, munisípius nia oan sira, imi prepara daudaun ona munisípius nia oan sira atu kaer mesak. Iha ne'e ami la iha fali direitu. Ne'e mak horiseik iha Konsellu de Ministrus, ohin ha'u informa prezidente, iha Konsellu de Ministrus deside katak to'o setembru atuál ne'e ba to'o iha 30 de setembro de'it. Tanba antes de 30 de setembro sei sai lejizlasaun kona-ba atu buat ne'e, tanba uluk ne'e hamutuk bis fera uitoan hodi ajuda, mas servisu la'o ladún narsá ida. Liuliu kona-ba atu nu'udar sira dehan be ami ne'e iha Timor tomak sei iha governus lokais, kada munisípiu ida maka kaer ninia rain rasik, ami ne'e nusá. Ho hanoin sira-ne'e hotu maka iha outubru. Outubru ba oin ne'e, iha ona estrutura foun ida iha Oekusi, ne'ebé Oekusi ne'e mak sei kaer. Tantu ba administrasaun nian, hanesan governus lokais nian mós, mas mós kona-ba atu haree planu ida atu dezenvolve Oekusi nu'udar zona ekonómika espesiál.